Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Samaha ndo ritsaho hitilafu ya kitekniki yadjiri makati ndanu wayo, na ngalo ndisawe taarifa habari. Ye sherehi ya dunia yaheze bahari yendelea yaho wa inu iwafikiyo tarehi 8 yaho mwezi wa juin. Zikaza kifu yaho wa inu ze hazi zahe shiwanda sha hazi uhusu ye mashirika shaandaliwa ne AMP. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru ya makati yanu. E raisi wahe jamhuri ngudjihundro e makati yanu harumwa lesiwa la Ndzuwani ili hurambushiwa ne namna zipvuwao ngayo ze hazi zifanyiwao ne mbawa ya hifadhi ya gendarmerie harumwa le jumba la hifadhi ya gendarmerie ha daraja yahe lesiwa. No mwaswili hahe harumwa e shiwandza sha ndege sha Wani halahikiwa ha sheo na sheulila ne madhwamana mbali na mbali wahe lesiwa, le jeshi la twaifa la maendeleo usoni na mawakala wahe marengwe ya kiraia na windji wa maelezo ndo harumwa ze taarifa habari zahatru ridjao. Kabla ya raisi wendelea iho Ndzuwani, harenge funvu iho jumba la mawakala harumwa e mahafali ya mkazo kifu wahe shiwanda sha hazi sha pvili uhusu ye mashirika shaandaliwa ne le shirika la twaifa uhusu umbuo hazi AMP. Harumwa libakia la pvili linu, pvwatrilwa ndziani kirasmi ze barnamaji za hazi za tumo usoni mwa ushababi harumwa le bara la Afrika. Barnamaji ikao yaandaliwa no umoja waheze ntsi za Ulaya ha niaba ya ubarikisha le tumo na uheza juu omva wa biashara mahususu upande waheze maduhuli mshindzi na ujadidisha omparo wa manga wadje wabuwe hazi pvantsi juu ili ubarikisha e maendeleo usoni yahe ntsi. Shafa Umaruf na Salim Zarkashi waka hadhir. Wombasa uwo ze hazi za tumo zinu mengoni ne pula ya maendeleo. Ni barnamaji inu ngiyo ne anzma ya hungia mhono ye mashababi yahe le bara la Afrika wadjibuliye hazi, ha uwasaidia fikira na mali zidjo waruhusu washinde wakamilishe ze luzi zahao. Holiho mashababi wendji ngwahutadjiyao wandjiye harumwa wo mva unu. Les opportunités zazo déjà, ngerdja riengeze, yani croissance économique, parce que ngomdjao que plus des investisseurs, hama ya entrepreneuriat, surtout ya ma jeunes, na bo surtout dja, ika iska ba ino lancement basi fanyishiha, be ngerna rafanye sensibilisation aussi, harumwa ezi université mbali na mbali, rende UT, rende na babaki, sensibiliser wandru wadji adhérer harumwa plateforme. Ye barnamaji ya nyumeni ya ungia mhono ye mashababi wahutadjiyao wadjibuliye hazi, ngidjo utrinia nvuu owamanga watsange ha windji harumwa wo mva wa maendeleo usoni wahe ntsi. C'est qu'on met en place une structure à même de voir comment convaincre. Ngiladhimu ritriye biswara zindji ndziani ili riruhusu owamanga wa Komori walio pvondze wagharamie entsi. Edola ngiyo na funvu upande wa mwana la utsanga, ili owamanga wafanye omgharamio unu. Almuradi, pvatsina dauzo mndru kashindi ya waswili pvahanu. Ulawana no wataalamu wa ankiba, nyishuru zindji zisababisha apvenge wandru kwatsu gharamia zentsi. Iyo nde mana pvoko, ngiladhimu ripvunguze ze nyishuru, upvakizima na ukana uhakikifu ukaya ngaridjo uhundra faida. Kabla ya pvanu, ye matajiri kwadjaka ukiri we gharamia ntsi, hama nda inu ya wandru 600000, ikao we 500000 wandru wa utsohula. Lakini makati yanu, hasibabu nde barnamaji yahe shindwe ikuu sha Afrika, ngepasao rihudumu ze namna za ugharamia entsi, ili wandru washinde wawane ne ze taabu ziriremao harumwa ye miva yontsi. Nos jeunes, il faut qu'on les forme. Le bakia la pvili lahe shiwanda sha hazi uhusu ye mashirika lika litsanganya zaidi ya wanadamu 200 waka djuma ufanya boneso wahe ze hazi zahao, na wajau zaidi ya wandru 500 waka uzuru. Mwaha unu rishindi mwaha djana mbali. Déjà tsi yanu ngasi ngeri na 11 heures ha midi kandjia, nasi ngeri harumwa wandru 5500 waisa wa visite. Vavo wasi ngeri shukuriao i ma visiteurs mana wao ndo watriya sura i mahafali yanu. Harumwa ishiwanda sha hazi shinu uhusu e mashirika, yika shwabaha hosoni mwa wa Komori wajadidishe emishirikiano yahao harumwa wo mva wahe biashara. Wo munasaba unu wahe shiwandra sha hazi uhusu ye mashirika mashababi washuhulihanao no mva wahe teknoloji warenge funvu ili uonesa ze faliki walo nizo za ubasauwa ze barnamaji wafikiriyo utrandziani ha faida ya hunga mhono ye maendeleo yahe ntsi. Mara ya saya na ridunge maelezo zaidi pvwadzima na Shafa Umarufu, hayo she mapicha ya Salim Zarkashi. Ye mashindano yaheze hazi za tumu yarengwa funvu na zikao mfukare na haina ikao ngwaona ze faliki ne barnamaji yahao. Na harumwa pandza la ntsihu ndraru, owarenga funvu waka djumwa uonesa ze faliki walo nizo uhusu ze hazi waanzimiyao wazitriye ndziani. Na miongoni mwa izo, ngapvo Vazi Shop, ikao ngwaone anzima ya usunya ze nau za nguo ha uzihuza harumwa ye internet. Ngapvo wajau Shahula Shema, ikao ngwahutadjiyao wanike thamani ze nau za shahula za pvanu ntsi dju. Wandru 10 wadje wa coacher, wado wa surveiller, wado wa godjeya, heli ya udévelopper projet. Donc, mndru hadja pvanu, quel que soit ye 70 wadja pvanu, haina mndru hadja na fikira, sha hwenda zahe ngondo zahe na projet. Il paraît que hadja pvanu ha rencontrer ye associé wa, hadjuwa ye associé wahe, hadjudjuwa fanya hazi ndaye naye, hau hadjuwa mndru yalo prêt, hadjuwa investir harumwa projet yahe. Donc, iyo nde objectif yahe inu rambao Startup Weekend. Ye waziri wahe ankiba hafurahi heze faliki zilo na ye mashababi wanu, naye nguwaungiyo mhono ze anzima zahao, ha utsaha wabasauhe. Wanu mashababi ikao wadjitolea, wa monter projet, ikao ngwazibaliao ndrongoo za nyumeni, harumwa ila ntsi yahatru, ha u créer des services, yaani hazi ikao kazidjadokaya, sha ngwa créer hazi za nyumeni, inu ngaidjodja na hazi zindji zahe mashababi, inu ngaidjodja na utajiri, inu ngaidjodja na msahilisho omwenshi waho wandru. Mabambo mararu yatayarishiwa, yadjanikiwa ezikao ziraru za mwando zidjo ufuzu harumwa emashindano yanu. Inu namna ya uwatriniya nvuu djumwa ze hazi waanzimiyao wadje wazitriye ndziani. Utowa mhono ye mfumtsanu inu hunu Moroni, mkataba yo wizara yahe letumo baina ye waziri wahe matembezi ne wahe ankiba nane Groupe Al Saudi. Na unu mkataba wakaundjia harumwa mva ubarikisha ye matembezi pvantsi dju, ha hundwa loteli ya 5 étoiles. Kauta mhono mkataba urifungatsao na groupe ambwao El Saudi, ikao inde wahao l'hôtel Galawa, na groupe ambwao Orascom, zo mbili za Egypte, groupe nkuu kabisa kabisa, zilo na mbahindru, ya Galawa ila hatru ndasi nao El Saudi, inu ya nyumeni inu rusinyeo, inu ya hao wo, naona Orascom, ndo bali yao mapesa wadje wawahe loteli nkuu harumwa entsi yahatru. Donc, leo inu mwando, sha pvanda haka ndjandji harumwa ze ndrongoo swafi, harumwa contrat, sha unu mwando, wabulia, waangalie harumwa entsi yahatru, mahala waonao, wadjo uona masulaha uka wafanye loteli yahao, wakautembelea mbapvi, hususwan wa Orascom, watsudjua entsi, wakautembelea mbapvi she isiwa sha Ngazidja, waangalie heli ishilio. Donc, sisi ridjibiwa, na ngariwapvoshelao marahaba, inu engagement wakawarenga, ngwaistehiyo, ngariwapvoshelao marahaba, izo rafanya djana, nizo rafanyao leo. Na zasa tsena kamwe ngwapvendze ridjo fanya ndasi nao, e financement hawa, inu ngendao harumwa mpezo wa matso he raisi wahe daula, hauka pvanu ramba, harumwa e PCE, Plan Comores Émergent, uka e tourisme, ni ndo mdzadze wa urawa, wa mwendeleo usoni, wahe ntsi kamili, ya mashinwa tsena hunu Moroni, ya 140 chambres, ngapvo na ya mwananyasi, mwana hatru wa Shikomori, ufanyo entre 20 et 70 bungalows, éco-lodge, apvaha e tourisme ngerengao ela nyindji. Ngarendeleao ne taarifa habari, usiku wa ulemengu usherehi yaho wa inu tarehi 8 ya juin, usiku wahe ze bahari. Na munasaba unu madhwamana wahe le kungumanyo lahe mabahazazi OPACO wapara ze janibu zontsi zikao shuhuliha no ulozi, dima, swanaa, nano wahe mashirika ya nafsia ili uhadisi pvwadzima djumwa utajiri udjihundrao harumwa ye bahari, nane ze hatwari zikao uparihaniha eka pvwadjiri mibadiliho yahe hawa. Azhari Mbaye na Ibrahim Kababo waka hadhwiri na ridunge maelezo zaidi. Mtaalamu mapvanu ntsi dju harumwa omva wahe ankiba ya baharini, nde yakoendesa omkontsi unu. Naye haonesa picha lahe ze hatwari no utajiri uliyo harumwa omva unu wahe économie bleue mahususu nda harumwa ye bahari l'Hindi, Nana le suala kuu la alikiana ono ulanga wa baharini, pvo watumole hamanani, heze plastiki. Ulawana naye, mafunvu 90 harumwa 100 yaheze hazi za biashara ngapvirao ho baharini, mafunvu 70 harumwa 100 yahe dunia yakantsi harumwa bahari, na mafunvu 50 harumwa 100 yaheze nao za gazi za hatwari zambwao carbone, ngaziliwao neze bahari ha uhifadhwi ye mwanadamu. Haeleza wajau ya uka baadhwi ya malalao ngafanyishihao ha sababu yahe zana za baharini. Zinu zontsi tafsiri ya uka yo dharura ye bahari neze océan zihifadhwiwa, he mfaida nkuu ya mwanadamu. Walindao leo, ndo ukana waredjei harimwa emidji yahao, harimwa ze commune zahao, wende wasensibilize maraya, wawaonese ze faida, na neze tabu ikao ngaziremao bahari. Harimwa ndrongoo ndjema ikao yundriha pvanu leo, wandru waelewa ye ndola yabidi ifanyishihe entre mwanadamu ulo pvo dju, nana he namna yabidi yafanye hazi ne bahari. Haukana ikao ndo wandza wangaliye, ze ndjema zilo ho baharini, izo ngazifaiwo walo pvo dju, apvo ngebidi uze ndjema zilo pvo dju, zifai ezinyama zilio baharini, sha idja kaitsi heli ilo, haukana wanu walo pvo dju, ngwatabishao e bahari hakuu, itsonga ze bahari ngedjuhao mo, e bahari nge changeo ndrongoo zindji, ze mfi ngazitawao, haya la madjaya ikao ngasisiwao ho baharini. Warenga funvu harumwa mkontsi unu waelewa ya uka, ye ankiba yahe maudu yahe dunia, ngedjo uparihana harumwa ye ankiba ya baharini, epvo ngeho fanya ze hazi za ankiba ze alikiana one bahari, ngebidiyo pvwafanyiwa ufahamifu, ili wo ulanga wa baharini utsitomolehe manani. Habesheleya, wo usiku wa dunia waheze bahari, utrilwa ndziani, randzi ndo mwaha 1992, ama, wo mwaha 2023, ndapvo yentsi ya Komori waisherehiyo ha mara ya mwando. Ngarendeleao ne taarifa habari, oneso uka ye raisi wa dharura wahe ntsi ya Mali, Assimi Goïta, halahiki harumwa wo mwando waho mfumo, ye mshawiri wa kidiplomasi waho Umoja wa Afrika, Hamada Madi Bolero. Ye mahadisi baina hawo yapvirilia harumwa ziara tsi hule pvanu zahe raisi wa Umoja wa Afrika iho Mali, ikao ze hamu nkuu yalo nazo ndo hunga mhono ze juhudi zilo ne madhwamana wahe ntsi ya Mali za utsaha ye amani no usalama ziredjei harumwa entsi inu. Narudunge maelezo zaidi. Iho Bamako, ye mshawiri wa kidiplomasi wa Umoja wa Afrika, Hamada Madi Bolero, halahikiwa wo mwando waho mfumo ne raisi wa muda wahe ntsi ya Mali, Colonel Assimi Goïta. Usoni mwa watrangazadji wahe televizio ya Mali, Hamada Madi Bolero hapvenuwa uka habaliya risala yahe raisi wa Umoja wa Afrika, raisi wajao wahe Komori, Azali Assoumani. Risala ikao ikusudiwa ye raisi wa muda wahe Mali, Colonel Assimi Goïta. Ulawana na Hamada Madi Bolero, ze hamu nkuu zilo na ye dhwamana waho Umoja wa Afrika wakati unu ndo ushangiriya ye matwaifa nane madhwamana waheze ntsi zahe Afrika djwalo hutswa zilio harumwa yezi dharura. Homva unu, ombarikisho ye amani no utulivu harumwa ze ntsi zinu ngizo harumwa ye barnamaji ya raisi Azali Assoumani. Na Hamada Madi Bolero hapvenuwa wajau ya uka, ye raisi wa Umoja wa Afrika ngudjo endelea na ziara za uwandzani na hazi ze ntsihu zijao harumwa ye ntsi ya Mali. Na ha mwiso, Hamada Madi Bolero hajuza wajau ya uka ngudjo endelea Wagadugu na Conakry, he sura ya yandrume yapvehwa ni raisi Azali Assoumani usoni mwe madhwamana waheze ntsi izo. Mvasa wahe taarifa habari, ze janibu za siasa zishangiriao yezi zipara watrangazadji habari harumwa mwanano yaho wa inu hunu Moroni. Omuhimu wahawo ndo uhakikisha opvahanu ye sirikali iliyo uhusu le suala laho mtolo waho Wakomori wadjihundrao Maore ha igozi sha nvuu inu yambwao Opération Wambushu, na wapara wajau ze janibu kinyume mwezi waelehe ze fikira walo nazo za uruhusu wabuhe mashawiri ya haraka yahe le suala linu. Ikram Ben Said na Ahmed Nassor waka hadhwir. Harumwa ili suala la Wambushu lilio harumwa ishisiwa sha Maore, mkalimani we sirikali Humedi Msaidi yatrangulisa imahadisi Maore nde iswilaha ya handa ya upara mwishiliano. Tsitu, ha ujimlifu wao i mouvance ngwahirao ijanibu kinyume na yezi, wahelehe mashawiri ya kweli yadjosababisha wabubuhe mashuara uhusu ili suala la ishisiwa sha Maore. Eka ngamwangaliao, ngamwishiao, izo rambao, nizo wananyasi wadjohandza wahundre solution wambao, nizo wananyasi kao wariremao wambao, waonesa wendzi ya lazimu wandru wapvire, ili wawaswili harumwa le suala linu. Kapvatsi. Sha ilio polémique. Si rahimilia le Imam Azali Assoumani, lazima rambe izo si rifikirio rionao, ukaya ngizo maslaha ho wandru shinda wawaswili harumwa solution. Pvanu ye raisi wahe daula hazamba no zamba. Nga ukaya ye solution ikantsi hususwan harumwa mahadisi, dialogue. E dialogue ndaye na ndo. Rangu ndaye ne ulo na nvuu yarenga she isiwa en 1975, ngande Mfarantsa. Mkentsi wa shitrangazadji uno waendelewa na imouvance ngo wenesao ikibla isirikali ya Komori walio nayo uhusiana iwambushu harumwa ishisiwa sha Maore. Na de utrangulisa imahadisi baina ya ezi ntsi zo mbili. Pvendelea yaho wa inu hunu Moroni, monano pvwadzima no watrangazadji habari, wakaunyamilia ze barnamaji za heji ya unu mwaha, uhusu owahaji shihwi wapasiwao urenga funvu harumwa heji omwaha unu. Mwengoni mwezi wandru waunishiwa harumwa mkontsi unu, le bakia la mwando laho wahaji ngalipasiwao djoroha pvantsi dju, ye mfumbili tarehi 11 yaho mwezi wa juin pvo saa 4 na dakika 19 zahe masihu. Zionesa wajau ya uka le bakia la pvili, kalidjo uroha ye tarehi 12 ya juin pvo saa 11 za djio, ne le bakia la raru ngalidjo uroha ye mfumne tarehi 13 ya juin pvo saa 6 za ho mtsana. Na zionesewa harumwa mkontsi unu watrangazadji wahe yaho wa inu ya uka, owahaji nge wapasao au nge waditekeleze mfumontsi tarehi 10 ya juin kabila harumwa monano wa hazi, wandaliwao ne madhwamana wendesao ye heji, ili uomba dua ha upvadzima Mngu yawabuliye msafara mwema, sha wajau na uwahashirisha djumwa ze namna za udjibalia harumwa omsafara. Kabla simlahani kabisa, ndo mfanyiliani marudio ya baadhwi za heze mada zaka zahimisa. Esherehi ya dunia ya heze habari, esherehi ya dunia ya heze bahari, yendelea yaho wa inu iwafikio tarehi 8 yaho mwezi wa juin. Zika za kifwe yaho wa inu wajau ze hazi zahe shiwanda sha hazi uhusu ye mashirika, shaka waandaliwa ne AMPI, shirika la twaifa lishuhulihanao no mbuo hazi na utria rasulmali. Na pvanu wandzani watukufu ndo rikaza ukifu kabisa taarifa habari, na mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC, marahaba mendji. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.